Bandolo msangombe na binyo onyola bonbunya bwandedi kalata bakaisedi e mala obola biso bepasi ba osamba mwemba nonde samba e ala onyola bunya ndena di malangamo esele biso di longe onyola e duba loba di masesa wa aloba Yehova mukoledi di masesa wa aloba Yehova mukoledi di mabola wa masoma di mase sanelongi. Alleluia, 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 amen. Angel yese se saloba abato bole ya mom. Abasangi te madoina sango a koti biso. Alleluia, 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 amen. Elongi edolone wa e alangope e molise biso abia bisomo o Kristo Yesu nyabundea. Amen. Bakai sedi be pasi samba mwemba mlonde samba utenitila bena na Yehova akwalane Gideon na ben bebwea babato belalo bena be leo madiba nde nama sungano binyo na bakepe bona Madian oma mongo nde bane bato bese motote ale ombo wao. Amen. Bona tete na bona yeye. Papa loba ewa bolalambo la manyaka o mun mwemba. Gideon ata bene mulong mwa bila to mwala lo mwa lokoli la bato na bato baba. Nde onyola na asima pula na bato babambane eduba yamo atimbisele mumu songi bebe ya babato belalo nikanya pulande okwala na asibisemo ebwe yangedi nde bukana ebwe yangedi bona tete na bona yeye loba atondi na edubao esitapabe bato babenama babolenje na bamapula no ndeto moto asipulisan edubao ya mola ya loba na edubao ya moya motabenama onyolani kapende mambo mao mamo tobo tobo jangame no obia onengelemo epolo yena yeyao nyani kande Yesu atano akwalisane bokweli bauna dibole loba mambo ma loba kaisa pe mambo makaisa bona tete na bona yeye nga esuwande matongwele no nongo janga menna esibe onyola kumba wa momene
to musombisende o masombiseno nongo janga mena aussi dibele to dimbele eduba luba onje amabolano o longelao onje amabolano o mboango onje amabolano o membamao momene anamse ealao odinala Yesu Kristo. Amen. Ma soma mabena wa Yehova lobala longeo nyola ealawa abedi no biso leye biso onenge tobo tobo edubango leye biso onenge tobo tobo edubango na disipulisa ne masu mambo na njeye na ye owa njepe o malondi seno disa se makata biana biso momene na bilewa ate onin ponla nyungumele dubango o monya babi na bama bowe gise babo bwam ndole babo timsele wa masoma onyola babi na be o ndabwa beboa onyola mikusa na bana banyuwe na baba kobidi baula bolo ne muna sugwele babo olongwele babo babole wa masoma ate onyola ndambi ate na nyola ine kombo osidimbe ya mwemba mongo tete osidimbe ya mwemba mongo na eswao ya bunyate bende pulise lidubango seto eduba bato benda ba masobe oten esele pena nga yala sunde nga ebola sunde edubango ebe bisonjai buka yasu ya bisomo mene o Kristo Yesu nyabindea. Amen.